Bugün sizlere Coreflame elektrikli şöminelerden bahsedeceğim. Coreflame elektrikli şöminelerde 2 adet modelimiz bulunmakta. Cormet ve Corjam. Bunlar da kendi içerisinde ısıtmalı ve ısıtmasız olarak ikiye ayrılıyor. İki ürün arasında hiçbir özellik farkı yoktur. Aralarındaki tek fark birindeki metal çerçeve, diğerindeki komple cam yüzey. Cormet modelinde buradaki 3 adet tuştan kontrol sağlıyorsunuz. Corjam ısıtmasız modelimizde ise ürün yanında kumanda geliyor. Tüm elektrikli şöminelerimiz uygulama üzerinden kontrol edilebiliyor. Bu uygulama içerisinden öndeki odunların parlaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Arkadaki alevi açıp kapatabiliyorsunuz. 7 adet ambiyans aydınlatması var. Onları değiştirebiliyorsunuz. Kendi içerisinde 10 adet ambiyans sesi bulunmakta. Bunlar odun çıtırtı sesi, sahil sesi, yağmur sesi gibi sesler. Ayrıca telefonunuzun Bluetooth özelliğini kullanarak kendi telefonunuzdan istediğiniz platformdan istediğiniz müziği de açabiliyorsunuz. Odunlarımız gerçek odunlardan kalıp alınarak heykeltıraş ustamız tarafından yapılmaktadır. Cormet modelimizin üzerinde bulunan tuşlardan açma kapama, renk değişimi ve güncelde olan sesi açıp kapatma yapabilirsiniz. Corjam modelinde ise bu özellikleri kumandanızdan yapabilirsiniz.